Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel Erik Wiro. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga selalu dalam kondisi sehat, walafiat, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Robbal 'Alamin. Pada kesempatan kali ini, saya ingin berbagi mengenai pijat refleksi untuk gangguan penyakit influenza atau sakit flu ya. Nah, sakit flu itu kita ketahui adalah sakit di mana kondisi tubuh kita itu dalam kondisi yang ibaratnya lagi menurun sistem kekebalan tubuhnya hingga gampang terkena oleh virus flu influenza ini. Nah, gejalanya biasanya tuh di badan agak demam, terus juga berlendir hidung ya, hidung keluar ingus, berlendir, kemudian juga badan jadi lemas ya pada saat lagi terkena gangguan influenza ini. Langsung aja seperti di video saya sebelumnya, sebelum melakukan pemijatan kita melakukan yang namanya stretching ya. Nah, dimana di sini nih untuk melemaskan otot-otot ya yang ada di bawah telapak kaki, terutama yang otot-otot ligamen di sekitar otot ligamennya. Kemudian juga di sini ya di punggung kaki ya, ya otot-otot yang di atas tulang sini ya. Nah, jadi fungsinya ini apa? Fungsinya adalah untuk membantu mencapai agar hasil pemijatannya itu menjadi maksimal. Dikarenakan kenapa? Karena kan pada saat ini dipijat, jadi pada saat ini nantinya dipijat ini tidak terlalu sakit teman-teman. Karena kenapa? Karena sini posisinya otot-ototnya sudah lemas. Dibanding kalau itu belum dilakukan pelemasan atau stretching ya. Jadi fungsinya stretching itu memberikan satu kondisi yang ininya nantinya tuh mempermudah pada saat pemijatan ya. Kemudian setelah di stretching ini kita kasih balurkan dengan hand body lotion teman-teman, atau juga minyak olive oil, atau bisa juga minyak urut atau minyak kelapa, agar pada saat nantinya teman-teman melakukan pemijatan itu tidak tidak lecet kulitnya ya, baik kulit yang di telapak kaki maupun yang di sini. Oke. Setelah ini kita langsung ke pemijatan teman-teman. Sama seperti di video-video saya sebelumnya, untuk pemijatan biasanya saya selalu menyarankan teman-teman untuk memijat 3 titik pertama, yaitu ginjal, saluran kencing, dan kandung kencing. Kenapa? Karena 3 titik inilah yang nantinya akan banyak berperan untuk mengeluarkan kotoran-kotoran darah yang ada di dalam darah ya setelah dilakukannya pemijatan. Jadi kita dulukan yang tiga titik tersebut. Nah, bagi teman-teman yang belum memiliki atau belum mengerti letak titik refleksi, saya sudah sertakan gambar-gambarnya di deskripsi. Jadi teman-teman nanti silahkan download. Saya sudah kasih juga linknya di situ agar bisa mempelajari letak area titik refleksi. Nah, untuk menentukan titik ginjal seperti di video saya juga sebelumnya, ini kita gampang gini ya, kita raba begini ketemu tulang, ini seperti ini, terus kita balik begini ya teman-teman. Nah, ginjal itu antara telunjuk dengan jari tengah ya teman-teman ya, seperti ini teman-teman. Nah, posisinya jadinya kurang lebih di sini teman-teman. Nah, ini untuk ginjal. Nah, biasanya begini teman-teman untuk menentukan yang lain-lainnya. Nah, ini seperti ini teman-teman ya. Ini persis ada di depan sini, tulang ini. Nah, ini ada di sini. Antara telunjuk dengan antara telunjuk dengan jempol ya. Nah, untuk kandung kencingnya, ini posisinya begini teman-teman. Antara kulit atas dengan kulit telapak. Posisinya ada di belakang yang tadi tulang di sini ya. Dan dia sejajar dengan ini. Pas ini cembung nih, bantalan tumit. Nah, itu persis ya. Jadi saya biasanya gini. Nah, gitu teman-teman. Jadi dia sejajar gitu ya. Kalau itu bisa ditarik garis lurus. Oke, lakukan pemijatan di ginjal karena ginjal ini adalah nanti dia yang akan menyaring, memfilter kotoran-kotoran darah untuk nanti segera bisa dibuang ya lewat saluran kencing dan kandung kencing. Yang mana kandung kencing juga membantu kita kinerjanya prostat dan rahim itu agar bisa mengeluarkan kotoran-kotoran ya teman-teman ya. Nah, lakukan pemijatan. Sebelum lakukan pemijatan ini kita balurkan selalu hand body lotion. Nah, teknik pijatnya bisa seperti ini teman-teman ya.
Bisa seperti ini dengan jari atau telunjuk ya, bisa juga, atau dengan ini ya, begini ya teman-teman, ini bisa juga. Atau bila mana teman-teman nantinya belum kuat jarinya untuk memijat, bisa menggunakan bantuan dari tongkat pijat ya, yang terbuat dari kayu, ataupun mungkin ada juga yang terbuat dari besi, itu silahkan. Nah, pada saat kita memijat, misalkan ini setelah kita balurkan hand body, maka kita pijat ini ya. Nah, tekanannya ini 1 sampai 2 kilo ya teman-teman ya. Nah, untuk menentukannya ya teman-teman silakan tekan timbangan aja. Jadi nanti teman-teman tahu tekanan 1 kilo bagaimana, 2 kilo bagaimana. Nah, kemudian durasinya bagaimana? Durasi pemijatannya ini berdasarkan pengetahuan saya dan pengalaman yang saya miliki, yang efektif itu antara 5 sampai 10 ya. 5 sampai 10 menit. Nah, bagaimana kalau misalkan itu di bawah 5 menit, boleh nggak? Boleh, nggak apa-apa, tapi jangan sampai di bawah 2 menit ya, karena itu ntar jadinya malah nggak efektif ya. Oke, nah ini lakukan pemijatan di sini, dan di sini ya, ginjal, saluran kencing dan kandung kencing. Nah, kemudian kita beralih ke daerah bagian otak teman-teman, bagian kepala ya. Kenapa? Karena di bagian kepala ini banyak sekali saraf-saraf yang ada di otak. Bagian kepala kita pencet sini teman-teman, kelenjar bawah otak. Nah, kelenjar bawah otak ini fungsinya banyak sekali. Dia salah satunya itu adalah mengendalikan sistem organ jantung ya, organ jantung, dan juga organ-organ lainnya. Juga dia mengatur organ pertumbuhan dan pertumbuhan sel ya. Jadi bila mana kita pijat, ini nanti akan membantu untuk proses nantinya ke depannya penyembuhannya. Oke, kemudian juga ada juga yang di daerah kepala itu adalah daerah saraf trigeminus. Nah, ini adalah saraf terbesar ya, yang ada di bagian otak ya, adanya di dekat pelipis ya. Nah, ini posisinya di bagian dalam ya, bagian dalam jempol. Jadi kalau misalkan pijat refleksi untuk kepala ini, bagian kiri itu untuk ke kanan, bagian kanan untuk kiri kalau kita pijat, jadi silang dia ya. Nah, ini dia untuk saraf, untuk pengecapan indera panca indera juga. Nah, ini dia yang mengatasinya nih. Misalkan kita juga pusing akibat flu ini kan, kadang-kadang pusing, bisa pusing seluruhan, bisa pusing sebelah. Nah, ini juga berarti saraf ini terganggu, maka kita harus pijat. Oke, kemudian yang selanjutnya adalah sistem metabolisme teman-teman. Nah, sistem metabolisme itu yang mengatur penyerapan makanan, vitamin ya. Nah, itu yang pertama kali kita harus pijat adalah ini teman-teman. Nah, bisa di sini. Ini namanya kelenjar anak ginjal atau adrenal. Dia fungsi utamanya adalah menjadi pelumas otot jantung ya, dan organ-organ lainnya juga. Kemudian juga menaikkan tekanan darah, membangkitkan tekanan darah, terus juga menstimulus persediaan gula untuk liver, dan meningkatkan kadar gula di dalam darah juga ya. Nah, ini fungsinya salah satu adrenal ya. Nah, dari adrenal ini kita bisa kemana? Kita ke daerah yang namanya kelenjar tiroid teman-teman. Nah, ini kelenjar tiroid biasanya kalau orang flu tuh kan tenggorokannya itu juga terganggu ya, sistem metabolisme itu terganggu, makanya ini kita harus pijat ya, karena ini untuk pertumbuhan juga nih, untuk penyembuhan. Nah, ini posisinya begini teman-teman, nanti bisa lihat lagi. Nah, ini posisinya begini ya, kelenjar tiroid ya. Nah, ini harus kita pijat karena ini panjang. Ada juga orang yang pijatnya seperti ini, langsung diurut begini. Ada juga yang dipijat sambil diurut, jadi begini ya. Nah, jangan lupa gunakan hand body lotion 1 sampai 2 kilo 5 sampai 10 menit ya. Pemijatannya ya, durasinya. Nah, setelah ini dari tiroid ini maka kita ke paratiroid. Nah, paratiroid ini adanya di ruas tulang yang kedua di jempol ya. Yang pertama ini di sini, yang kedua di sini. Nah, itu posisinya di sini teman-teman kurang lebih. Nah, ini adalah tempat gudangnya persediaan kalsium untuk darah dan tulang ya. Jadi kalau misalkan itu kekurangan kalsium, kita penyerapannya tuh
yang melakukan ini diatur oleh kelenjar paratiroid salah satunya, dan dia juga sebagai gudang kapur, persediaan kapur untuk darah dan tulang ya. Jadi kalau ada orang rematik juga bisa, ini di sini posisinya adanya di sebelahnya kelenjar tiroid ya, di leher ya teman-teman ya. Nah kemudian kita pijat adalah limpa teman-teman. Nah limpa, kenapa limpa? Nah limpa ini karena ini flu ya, flu itu kan biasanya dari virus ya. Nah untuk melawan virusnya ini salah satunya nih adalah limpa teman-teman. Nah ini posisinya di dekat ginjal atau sejajar, bisa sejajar setengahnya ya gitu ya. Nah ini begini, kita pijat untuk melawan virusnya, melawan virus. Bila mana ada terjadi pendarahan, dia akan mengeluarkan darah baru ya. Bila mana ada kuman, bakteri, dia yang akan mengeluarkan zat-zat untuk melawannya, agar orang tersebut imunitasnya atau tingkat kekebalannya meningkat ya oleh limpa nih ya. Limpa di sini. Nah, pijat 1 sampai 2 kilo, tekanannya durasinya 5 sampai 10 menit. Gunakan hand body lotion ya untuk pemijatannya. Oke. Setelah itu yang harus kita pijat adalah daerah amandel ya di sini ya teman-teman ya. Posisinya ada ini ruas pertama, ini ruas kedua ya. Nah, ini posisinya dia begini teman-teman. Nah, ini sama dengan itu, dia juga posisinya ada di bagian leher. Biasanya kalau orang flu nih terganggu juga nih amandelnya. Nah, dia ini juga mengurangi kandungan racun yang ada di dalam tubuh, terus juga melawan virus, bakteri untuk agar bisa tidak aktif lagi ya. Jadi dia sama dengan limpa, fungsinya untuk ibaratnya dia meningkatkan sistem kekebalan tubuh juga di sini ya, amandel ini. Oke. Nah, kemudian yang kita harus pijat itu juga daerah hidung. Nah, tadi kalau daerah hidung itu posisinya sebenarnya adanya di sini nih, tadi di kepala ya. Nah, di kepala, cuman posisinya adanya di sini ya. Nah, ini posisinya kalau tadi trigeminus itu di bagian dalam, nah ini posisinya di bagian luar. Nah, karena kenapa kita harus pijat hidung? Karena biasanya kalau orang lagi flu itu selalu meler ya, selalu ingusan. Makanya kita juga pijat ini agar tidak lendir-lendirnya itu bisa berkurang. Oke, lakukan 5 sampai 10 menit, 1 sampai 2 kilo tekanannya, dan gunakan selalu hand body lotion agar tidak lecet ya teman-teman ya. Nah, setelah ini teman-teman, kita pijat yang namanya daerah kelenjar prostat. Posisinya begini teman-teman. Nah, ini begini posisinya. Nah, kalau ini tulang tungging ya, atau tulang nantinya tulang ekor kita ketahui. Nah, ini kita pijat di sini ya. Nah, untuk pemijatan di sini kita pijat dari bawah ke atas ya, dan gunakan hand body lotion. Karena kenapa? Ini posisi kulit kaki yang bagian atas ini lebih sensitif dibanding dengan kaki bagian bawah teman-teman ya. Jadi ini harus pijat ya. Nah, ini untuk mengurangi nyeri ya nantinya juga ya, membantu mengurangi nyeri yang ada di badan. Nah, ini kelenjar prostat ini juga ya, dan juga dia membantu untuk pengeluaran kotoran-kotoran melalui air seni nantinya. Oke. Nah, itu adalah titik-titiknya. Nah, kemudian yang harus kita pijat lagi ini adalah bagian kelenjar getah bening atau kelenjar limfe. Nah, kelenjar limfe ini adalah bagian dari limpa ya. Jadi dia juga, tetapi posisi letak-letaknya ada yang di bagian dada, di bagian perut, di sebelah sini, bagian atas ya, di sini ya. Nah, jadi dia bila mana kita ada infeksi atau ada peradangan ya, dia ntar yang itu. Nah, kalau untuk yang di bagian dada ini ada pertemuan antara tulang jempol dengan tulang telunjuk. Nah, ini ketemunya begini teman-teman nih. Nah, jadi kayak segitiga. Ini kita pijat ya dari atas ke bawah, atas ke bawah. Nah, kemudian juga ada juga di sini di depan dekat mata kaki bagian dalam ya. Nanti teman-teman bisa lihat di gambar ya posisi letaknya ya. Ini kelenjar getah bening bagian perut ya. Nah, ini bagian perut. Jadi bila mana terjadi peradangan di daerah-daerah perut dan sekitarnya, itu dia yang menangani. Dan juga kelenjar getah bening ini salah satu fungsinya adalah
membantu mengambil kotoran-kotoran darah yang ada di seluruh tubuh kita untuk segera dibuang. Dan saat yang bersamaan dia juga membantu membawakan hal-hal yang baik seperti vitamin, mineral ya, itu di dalam darah untuk organ-organ yang membutuhkan. Seperti itu teman-teman. Jadi dia tukang angkut nih. Nah, kalau misalkan ininya terganggu atau terjadi penyumbatan, nah itu maka kadang-kadang kita kenal sebagai penyakit kelenjar getah bening, karena di sistem kelenjar getah bening dia yang di bagian tertentu itu terjadi penyumbatan. Nah, empat-empatnya ini kita pijat sama. Oke teman-teman, itu adalah titik-titik yang harus kita pijat pada saat kita melakukan pijat refleksi untuk mengatasi penyakit influenza atau mengatasi gangguan flu ya. Nah, kenapa saya buat hanya untuk di kaki kanan itu juga sama ya teman-teman ya. Titik-titiknya sama semua kecuali limpa teman-teman ya. Limpa tidak ada. Kalau di bagian kanan itu bagian sisi sini tuh adanya diisi oleh liver dan empedu teman-teman ya. Jadi kenapa saya bikin hanya di kaki kiri untuk memperpendek durasi video agar tidak kelamaan. Nah, selama dalam masa penyembuhan atau masa pemulihan ini, selain dipijat, saya juga menyarankan untuk teman-teman agar meminum ramuan-ramuan herbal yang insya Allah yang insya Allah bisa membantu teman-teman untuk mempercepat kesembuhan. Nah, dari beberapa ramuan herbal yang saya sebutkan nanti, teman-teman ambil aja 3 dan kemudian jadikan 1, kemudian teman-teman rebus dengan air sebanyak 3 gelas dan direbus menjadi 2 gelas ya, diminum hangat-hangat atau sudah dingin pagi dan sore. Nah, itu adalah salah satu cara kita untuk membantu mempercepat penyembuhan penyakit influenza ya melalui herbalnya. Nah, ramuan-ramuannya itu seperti apa? Seperti pohon kina kulitnya, jeruk nipis ya, ambil airnya, jeruk siam, jambu biji ya, terus juga kopi kulitnya ya kalau bisa yang udah masak, terus juga jahe, sangitan, prasmanan daunnya. Nah, itu beberapa hal yang sifatnya memiliki ramuan yang memiliki salah satu fungsinya adalah untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita. Jadi kandungan yang nantinya tuh antioksidannya mungkin lebih banyak. Juga teman-teman bisa minum multivitamin untuk mempercepat. Nah, itu juga salah satu cara untuk membantu mempercepat penyembuhan dari penyakit influenza ini. Nah, kemudian yang pasti selama dalam masa penyembuhan atau pada saat masih sakit jangan harus ada yang dipantang, seperti jangan minum minuman yang dingin, makan makanan yang dingin mengandung minyak banyak, terus juga jangan minum susu dulu karena dia membuat gatal ya, bisa membuat gatal tenggorokan ya, terus juga yang mengandung es ya. Itu aja teman-teman ya. Nah, bila mana 3 hal ini dilakukan, mudah-mudahan teman-teman juga bisa cepat mendapatkan kesembuhan. Nah, setelah dipijat biasanya itu ada reaksi. Biasanya setelah dipijat itu reaksinya adalah mungkin air kencingnya bisa lebih berbau, atau kalau dia lewat air seni ya, itu bisa lebih bau, lebih keruh, dan juga lebih berwarna kekuningan, cenderung pekat ke arah warnanya tuh kayak kemerah-merahan atau ke teh gitu ya. Nah, itu berarti kotorannya itu keluar, bagus itu. Nah, bila mana lewatnya kulit, dia mungkin kelenjar keringat ya, mungkin dia akan timbul ruam-ruam di kulit ataupun borok ya, yang kecil-kecil ya di permukaan kulit. Nah, bila mana keluarnya lewat BAB, biasanya tinjanya itu lebih lengket atau mungkin berlendir ya. Itu adalah beberapa gejala yang biasa dialami setelah dilakukan pemijatan. Nah, juga teman-teman setelah dipijat minum air hangat sebanyak 1-2 gelas agar tidak mudah gampang lelah, kembali lagi metabolismenya dilancarkan. Itu adalah beberapa tips yang bisa saya kasih berdasarkan pengalaman saya untuk pijat refleksi mengatasi gangguan influenza atau penyakit influenza. Mudah-mudahan video ini bermanfaat untuk teman-teman.
Bila bermanfaat silahkan like, share, dan subscribe agar channel Erik Wiro ini makin bisa bermanfaat untuk teman-teman ke depannya. Oke, terima kasih semuanya. Salam sehat untuk teman-teman semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.